Wow. A ṭha bak hi bantuk choir ṭhaṭha Khrihfabu ṭhaṭha Australia ram ah kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Voikhat te kan kut van beng ta rih ko seh. Nan thiam tuk hna. I pumpak hrim in ka lawm tuk. E a tangmi pawl zong kha nan thiam bak rih lai. A sa cangmi pawl kha special an si. A sa rih laimi pawl zong he special nan si ṭhiamṭhiam e. Ah, kan na ngaih tuk e a ṭha tuk tampi lawmhnak kan ngei ti kha van chim ka duh e. Hika hin kei zong caan ka van hmuh ca hin a chim cawk lo in ka lawm. A hlei tein hika hin Sia Thawng cungah ka lawm. A rak ka chawnh i minute pasarih ti bak si a zeidang um lo. Minute pasarih te bak a ti pasarih ka lot sual ahcun pariat si te lai. Ka lot lo ahcun paruk si te lai i a si khawh chung tein ka van zuam lai. I thawngṭha zong a si lo, biatawi kha a si ko caah khan asinain biaknak he pehtlaimi a si caah Baibal ka van rel ta lai. Salm fung zakhat Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Pathian nih minung a kan ser tikah hin a hleikhun in amah muikeng kan sinak a um. Tahchunhnak ah minung nih hin ringawn music timi hi an ser. Cu music ringawn an sermi cu kan tum tikah khin a aw an chuak. Cun hla zong hi an phan tikah khan kan sak lo ahcun amah um in a um. Kan sak tik lawngah khan hla a sinak kha a lang khun. Music le hla timi cu kan vun chim hlan ah khan a biapi tukmi pakhat a um. Cucu zeidah a si ti cun aw timi hi a si. Voice timi hi a biapi tukmi a si. Hi voice aw timi hi Pathian nih minung a kan sernak ah hin a hleikhun tein pekmi kan aw pakhat le pakhat zong hi aa lo lai lo. Ka aw he midang aw a lo tuk na ti zong kha a lo lo na hei lawhter si. Kan aw hi Pathian nih special te bak in pekmi a si. Cucaah cun aw timi hi kan dawt hrimhrim ding khi a si. Tahchunhnak kan aw khi um hlah hmanh seh. Khrihfa hlabu number pakhat kha hei sau seh aw lo piin a chuak lo cu kan aw um lo ahcun cucu aw timi hi Pathian nih a kan pekmi si caah a sunglawi tukmi si. Music vawlei ringawn vawlei ah hin zeitindah an ti ti si ahcun kan aw hi Pathian muikeng kan sinak a lak khunnak a si tiah music vawlei ah hin hihi kan ngeihmi a si ve. Cucaah cun kan dawt hrimhrim a hau. Mirang cu kan an hla an sak lai ah khin zeidah a si? Thaizing solo an si ahcun tuzan cu zeihmanh an tawng ti lo. Zeihmanh an ei vok a thaumi zong an ei lo. Laimi bel cu hla kan sak thaizing solo kan si zongah tuzan ah khim tor in kan ei cu. I kan aw kan hei dawt lo ning aw he dawt ding a si. Pathian nih a hlei khun tein pekmi a si caah khan aho sunparnak ca le kan hman lai? Pathian nih pekmi kan aw kha amah sunparnak caah hman ding kha van langhter ka duhmi si. Pahnihnak, hla timi pupa biafang ahcun hla timi hi zeidah a si ti cu zai ti a si. I awzai ti ahcun hla aw tinak a si. Anzai ti si ahcun hla aw he bia he aa telmi khi a si. Zai bia kan ti si ahcun hla ah hmanmi biafang tinak khi a si ve ha. I tuchan ah biazai te kan hei timi khi holh thar a si i pupa chan in cun zai bia ti si. A fawinak in cun hlabia zai bia lawng tein tuahmi hlabia tinak khi a si ha. I hla hi pupa chan in kan ngeihmi a si cang i cucu Hla timi paoh hi pupa hna cu laam he aa zul lengmang. Laam he aa zul lengmang i hla kha laam loin sakmi zong cu a um ve ṭhiamṭhiam. Pupa hla timi hi Lai hla timi khi si. Tuchan hla hi Lai hla ah khin kan hei khumh nain pupa hla timi Lai hla a si lo. A tawinak in chim hauh caah pupa chan in hla hi fung 60 phun in maw a phun in phun 60 le phun li kan ngei ti si. Atu sak khawhmi hla hi a aw bunh khawhmi hi phun 30 le phun ruk lawng sak khawh in an um cang. I a donghnak lei a pathumnak tampi pial ding a ṭhat lo caah kha a tawinak lawng te ka van chim i choir hi a biapi maw? Nan van hmuh hi a si ko hi mu. Khrihfabu Laimi Khrihfabu hrimhrim nih cun choir hi kan herh maw herh lo ti kha i hal ding zong a si lo. Kan sak khawh cun sak bak ding si. Kan sak khawh lo hmanh ah minung pali nan um ahcun choir si ko cu. Choir timi cu a bu in mibu in sakmi kha a si i a fawinak bik cun soprano, alto, tenor, bass. Cun mitcheu cu Mirang khi pa lawngte choir, nu lawngte choir ti khi an ngei ve. I asinain kannih Laimi cu mah awli in mah deuh kha kan hmang. Bible chung van zoh usih law Chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal nga chungah khin zeidah kan hmuh ti ahcun David siangpahrang pa nih khan temple caah hlasatu bak kha ringawn tumtu hlasatu tiah a hleikhun tein thim an rak si. Cun Biakam Thar chungah kan zoh si ahcun Efesa 5 19, Kolos 3 16 ahcun zeidah si? Zumtu vialte pakhat le pakhat kha aw dawh in Pathian Salm hla in thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla, hymn, cun hlathiang, spiritual song hi hin i chawn u tiah Bible nih a kan chimhmi kan hmuh khawh. A biapitnak pathum in ka van langhter lai choir a biapitnak. Pakhatnak bik cu choir timi nih hin lungrualnak a chuahter. Lungrualnak a kan pek. Choir kan cawn tikah pakhat hlasak bantuk in sak a ngah lo cu maw? Pahnih hlasak bantuk zong sak ngah lo, pathum sak bantuk zong a ngah lo. Choir sak ti ahcun hawinak in ka aw thang sual ha maw tiah ralrin tein hawi he aa ruang tein sak a hauh caah khan lungrualnak a chuahter i choir kan sak tikah hin zalong te le diriam tein kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak kan zumhnak kha Pathian sinah kan langhtermi kha pakhatnak ah choir biapitnak nih langhtermi a si. Pahnihnak ah cun mah le sining cio in Pathian rian kan ṭuan, choir kan sak tikah a saknak in a tumnak in kan ṭuan. Cun choir timi nih hin hlasak thiam tampi a chuahter ti si. Cun choir nih hin lawmhnak a chuahter ti si. A vun fiang lo men lai mah te hi. Lawmhnak ti cu hmaipanh kha a si. Choir sak tikah hmaichia pin sak ahcun ah tiah ti hau. Choir kan sak tik i tahchunhnak ah vawlei lawm tuah hei sak i hmaichia pi sak hei ti bantuk lawmhnak hla sak i ṭah hnik ngaihchiatnak sak i hei nih thulh ti bantuk kha i si loin choir ti nih cun lawmhnak kha a kan pek ti kha hika hin van langhter ka duhmi si. Cun choir timi nih hin chankhat nu chankhat generation by generation kha hawikomhnak ṭha a chuahter ti si. Cu pathumnak choir biapitnak cu church choir create church leader. Hlathlainak tampi an tuahmi chungah an langhtermi cu Khrihfabu chungah bochan tlakmi hruaitu ṭha timi pawl hi zeidah an si tiah cun Sunday school teacher a pum aa pemi pawl le choir ṭha tein a cawngmi pawl hi Khrihfabu ah mihman ṭha an tam deuh cu an chuak ti kha hlathlainak ah kan hmuh khawhmi si. E hlaphan tik zong khin sullam an um cu tahchunnak a vawlei lawm tuah kha ka van chim lai maw? Do ti la so fa mi re do si cu maw? So la so la ti do si ma? E do ti la so fa mi re do a ṭum vawlei i lawm tuah Bawipa kha a cung in do a cung in khan a rong ṭum tinak kha a solfa hmanh nih a langhter cu. Vawlei bawi a ti dawh si lai a va sang ṭhan cu vawlei i bawi a si lai ti kha a langhter ṭhan cu hlaphan hmanh ah khin an kal ning sullam um lo khin phan um lo tinak kha biahlei te ka van peh. A donghnak pahnihnak mino kan biapi tuk. Choir ah mino ka si ti i choir cawn lo cu a thiam lomi bak si. Zei ruangah ti ahcun Biaknak i pumpek tuk, fel tuk ko bu i choir kan cawn lo si ahcun cucu phundang in vun chim ning Pathian dawtnak kan theih a si ahcun a bia lawng duh khawh a si lo. Hla zong kha duh hrimhrim a hau. E mah kha e cu ruangah cun bia le hla tiah chimkem ah hin a tlin khunnak kha a si. Laimi hi na aw lai ti kan hmang cu ti na aw a lai te ti kan hmang. Kan aw cu a lai te um lo ah cu a hram ma um ha. I a kam ah khin maw a va um ha. Hei tuak hmat u. Aw lai timi khi keimah pumpak in maw a um lo ti hi a dirpi mi ka si. Zei ruangah ti si ahcun aw timi kha Pathian nih a kan pek cu ti. Pathian nih aw timi kha a kan pek i cu kan aw hoih in khan ringawn vialte music vialte kha sermi an si. Kha music vialte kha an ser an ser i music tum pakhat kan si minung pakhat nih hla a sak i a sak ning kan zulh khawh lo ahcun mah tein i ruah ding si ko. Amah ngaihmi aw si cu na tummi music kha amah aw hoih in khan sermi si cu. Sertu nih sermi maw a ngan deuh ha sermi nih sermi dah? Mah te kha kei pumpak ka hei dirpi tawnmi si. A biapi vemi cu hla kan sak tikah cun hawi sak ning te kan sak khawh zong kha sak i zuam zong kha a biapi vemi a si. I kuatkhat Korin dal 13 cang 13 ah a hmun zungzalmi thil pathum kan hmuh. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak kan hmuh. Cu ahcun biakam biathlam 19 chungah khin vancung zongah Pathian kan thangṭhat te lainak kan hmuh i kan hramthok hruaitu nih a relmi biathlam 5 13 zongah khan vancungmi hna nih siseh vawlei mi vawlei sermi vialte hna nih siseh vawlei tang ummi vialte hna zong nih khan Pathian kan thangṭhatnak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi nih a langhtermi cu ringawn music timi hla timi hi zungzal a va hmun te dingmi kan thih hnu vancung khua kan phak tik zongah a va hmun te dingmi a si caah khan Khrihfabu nih pumpak nih mino nih kan dihlak tein choir timi hi tha kan pek hrimhrim ding hla timi hi tha kan pek hrimhrim ding a si ti kha tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si i mah tiang kha a si lai i a donghnak ah pumpak tein theihternak te ka van tuah ta lai i van ka kah piak law. E nan vun hmuh lai. Atu he 2027 kum hram thok i sak khawh te ding ah choir volume 2 chuah timhtuahnak ka ngeih lio pi si atu he kan tuah cuahmah lio si cute cu tuzan te he phundang ruah lo tein te caan ṭha a si ko tiah theihternak te le hika Khrihfabu rami hrimhrim cu na rak kan bawmh cio nak lai ding kha hika te hin van nawl chih buin ka bia ka dokter tampi ka lawm.